Hello viewers, welcome back to my new vlog. Hi goror? Hejan ago tumi bekkune, aja gorong bekkune gom ago, amiyo gom agi. Sumedar joran gom oye. Te ecche ole Mongolbar, aro do debabo aner. Benne do bhat tat helong, ta baba iskulot jeyegoi. Te ekkena sado ugure jei, boyere jer, boyere heyoi. Hi guri de ekka dole. Ama. Ama. Video bu gom lagile subscribe guri diyo. Ei so, ar ekko so. Hudu boi agegoi o. Puk guri puribo de o ma. Puk guri puribo de o. Boyer o. De lamo bol tui. Ami te ye jeye sado ugure ye boyer bar. Goyom gacchore sadeyo dol lager, mekkanoreyo dol lager. Tumi ole mone goro ubon ei jagagan tomare bar bar degang, karon ami gorottei bareyo hono hittey bej no jei ar ikkunu. Ei sado ugure, ei goro bidire, sado ugure, ei goro bidire. Ar igunnoi dinno hadi jai oi senotte ar hi guribar age ar ei goro bidire te ei sado ugure udi oi. Ei tomare bar bar sado ugureyan degang. Tar poredi ei te Sintex aro degebar age hostelan. Mui tomare age hoyong hostelanot mane repairing soler, ei se so color dinedi ekkunu dol oye. Ei boroi gacchot sokke do boroi bej guri docchon, ikko do sej oi jeyonnoi. Ar indi do nuo uderoi aro ekkan dol building. Te color gurinei ene hostel. Chang, o preview. Chang. Chang. Chang, o preview. Iyo. Oh, noi, noi. Te pin judoan, judoano hajo. Oye. Boyeran ikkunu thame ecche, ei tumi dei paror. Ami ikkunu lamibongoi, te bana jontrona habar senotte, karon ekkan jagat balukkun guri thele parapang tar oshanti lage. Senotte te jontrona gorer jiyoi ma jiyoi. Ei ami jebongoi, jebongoi hi ami jelloi. Jeinei je te jebode direct pakgorot, pakgorot te mane dekkede paporo packet agon, te ma hotte more paporo packet, papor bajede ai. Ei lungegi paporani degebo ikkunu. Te iyot ole ami bana bhat puyot bujinei mane bhat her emon time-ot jor ecche, te jor do ecche se loge silo pocchon, te bekkune jelonge aro silun sa bojoro first time. Te ibe ole goyem gaj, ekkore ami bijono hai hure ama mujungedi janalabo hure, mane ei goyem gaccho. Te mujungedi dega jai sindi ole Krishna tilo pottano age. Ami sob somoi se janalabo hulinei boyer heide ai. Sindittun boyer eje jokke manuchchune dhan lagan sokke oye. Te ecche mo husband-o bari hammo oye, hotat mane plan oyede, karon farewell do ami tarare habei pureye jigun candidate elak. Tar poredi aro ekkan mane hi ekkan mone holo tarare aro habebar, amar do madhyamigot serjon ar 12-ot ekjon agon, te tarare invite. Belle jehetu hotat karone plan oye, senotte ami age duri mosola ani ready guri thoye. Te jedokkani pari mane ranibar chesta gocchong mui. More Morjina help gocche, jibe ama loge thai. Mach rani dong, hattol, huro era, tar poredi alu loi horo bigun gudei dong. aro bigun baja, papor, tar poredi sosa. Te balokkani rana bara gurilung, tara bhat hadon. Te ecche ar video bo lamba no gurim ar. Te mo video bo ecchette mane idu thum gurilung. Dega obo ar ekko next video. Tada!